Pamiarsa, Banjar Basang Tamiang, Desa Kapal, Badung, duké riin sampun kaloktah pinaka silih tunggil genah kerajinan caratan ring Bali. Nanging rauh mangkin, usaha kerajinan tradisional ngaryanin caratan inucap wantah akéh kalimbakang olih krama wreda. Raris para yowanané nénten kadaut antuk nglimbakang usaha inucap. Asapuniki tata cara ngaryanin caratan ring silih tunggil paumahan krama ring Banjar Basang Tamiang, Kapal. Krama wreda waged pisan ngaryanin caratan, kerajinan sané kakaryanin inucap, ketahnyané anggén pabuat upacara agama Hindu, utamannyané ritatkala pamargin pitra yadnya saha déwa yadnya. Sawatara soroh caratan sané kadol sakadi peré, paso, sesendén, miwah payuk ari-ari. Tios punika, sawatara pangrajin taler ngaryanin soroh sané lianan, sakadi celengan miwah pot anggén matetanduran. Silih tunggil krama sané nuénang usaha caratan, Putu Agus Adiputra maosang, kerajinan caratan pinaka tetamian leluhur keluarganipun, sané kantos mangkin kantun kakaryanin olih ibu miwah dadongipun. Ring banjaripun, 70% kramané kantun nglestariang kerajinan caratan, nanging wantah kalimbakang olih krama wreda. Katureksain akéh yowanané nénten kadaut. Ring sajeroning ngaryanin caratan, para pangrajin maosang kantun ngarepin piambeng, utamannyané antuk ngrereh tanah liat berkualitas. Lakaran sané méweh kapanggih inucap ngawinang produksiipun mawates. Caratan sané wusan kakaryanin inucap, raris nglintangin proses pengeringan, raris mabakar ring tengah tungku ageng. Caratan inucap kadol langsung ring paumahanipun, nanging wénten taler para pedagang dura désa sané ngambil antuk kadol ring wewidangan tiosan. Arga produksi caratanipun mabinayan, anutin ukuran miwah wentuknyané, ngawit saking 2.000 kantos 50.000 abuah. Untuk pengrajinnya sekarang niki kebanyakan sih masih dengan orang tua. Karena anak muda tuh enggan untuk belajar karena mungkin lebih tertarik dengan kerjaan di luar, mungkin akan menikmati masa tuanya, ya begini lagi, kembali ke sini lagi gitu. Untuk bahan baku sekarang mungkin agak kesulitan ya, karena tanahnya mungkin nggak tanah yang seperti dulu kita dapat. Kebanyakan sekarang tanah yang agak berbatu gitu, untuk apalagi cuaca musim hujan tuh, wes, sangat kesulitan sekali ya untuk bahan bakunya. Duaning madué dresta, budaya miwah kawigunan sané becik, kerajinan caratan ring Banjar Basang Tamiang, ritepengan mangkin kantun ngarepin piambeng ring sajeroning nglimbakang kawéntenan inucap. Yéning regenerasi nénten nyokong, kajejehang dresta inucap sayan ical, mawinan nénten wénten sané namiang. Winata, Bali TV.